Karbi Longri Abirta pen puthot ilitum ladak nanghumrilo. Laso atilong penang an ilitum kechinine do tahai. Tilong along ilitum Karbi akhei along kopisi kerap ma lapen kopisi lapen akerap kelong ma. Laso aphuthak ladak amei pho kehai do. Alangli pen seme ilitum klardak alam kechini ponsi alangsi aphan chini ponlo. Laso atilong abangke hako ilitum Lokhi Lumi nangkeplangcheng. Ve Dimro, Che Dimro, laso nangkeplangcheng ke tilong along pensi kevang. Lasi ha Langkuleng along pen kevan sitame tilong pensi ilitum Ser Telong, Rup Telong pensi Lokhi Lumi kevanlo. Lasi laso atilong abangke nelitum ha Nurak Athan pensi kevan-iklo. Lata iliphu Lumbajong Sarpo kethan ateng pensi nelitum man peng pidamsi banta bohot lapen karkli kaphojo pensi nelitum vanlo, van pensi ladak bilo. Lata kebi ta bita pada ta longle. Nelitum bikron ang-ang kelang kepaklo pensi ladaksi bikron pachordak pensi nelitum ladaksi laso atilong kebilo. Lapen ta ako okol tilong det puta kalilang. Lake anchoho lo. Labangke athe anchoho pulo tangte Lokhi Lumi kevuk-i, soksang kevuk-i ke anchoho ta nangkok. Lasi lake anchoho lo. Ketheklongsi arlonglo. Athe komantu ave, komantu akai, komantu ajuk pen lone apotsi non abangke parlong laplo. Lasi la tilong ta parlongdetlo, anchoho ta parlongdetlo. Lapen ta ako halabangke iphi Kajir Ronghangpi an isi isi ketalon lang. Laso along pen Kindu arep tak pu hala ta kelanglo. Lata Lokhi Lumi arensi lasi dokoklo. Non abangke arlong cheplangdetlo. Seta ahormu abangke halake Kindu arep taklo. Lalo. Lasi tilong kevan-i abangke kenangsot adim abangke lahelo. Ilitum hako komantu akai ahut lone Langthepi kevang haladak pensi ejo son ko-an lone ilitum Chotiki Chonghoi ahormu Lokhi Lumi pen chenglok. Kremalu, Bajri lapente Nempo, Jamir, Thengthe ason tin ta ladaksi laso atilong pensi kevanlo. Lasi la Hanjang Melen ke jene tene nangkedun bor-i pusi amu biheklo. Jo lason ta ilitum aporom puthi along do. Lasi laso atilong abangke Lokhi Lumi pen kevan-i atilong lo. Lapen laso atilong kelong-i ke lake la Kronjang anoksong atumsi laso atilong ke ahemphu. Athe la Teron rongsopi si Lokhi kelongcheng helo. Lasi Lokhi kopi ahormu ma pu sok an pu chinine halaso ahut ke. Lasi asok mepiklo, angphar dolo. Seta halaso Teron rongsopi pu abang a-osong ko ahut mane bari anatthu pajong-ilo. Hala ene dum ahem haji hokhi chibidam ahemsi. Amat abangke laso amir pu tinkoklo, sok Lokhi pu ke chininedetsi. Lasi laso asok aklim endamdetlo, vanlo. Anke hadak Teron asorsi Lokhi kelongcheng apot laso asok hadak ta mandetlo. Kemandet pen aphi anke cho ta chomesenlo. Anke cholo aphrang ke methan aphansi kipilo, methan ta reng-aklo. Anke laso pen vangbom vangbomlo, ai monit ta chome jibon lo pusi kesarpi nai pini penap lone ajuk kedampo pu asarpi aphansi pilo, amat laso asok a-an tun pilo, sarpi ta ingtang thuraklo, juan thudetlo. Jo lasi Lokhi puke halaso ahutsi kelongchenglo. Laso Lokhi ke kopi pensi kevan ma, lake laso Ser Telong Rup Telong pensi kevanlo, lake Teron rongsopi akailo. Lasi Teron asorsi Lokhi ke kelongcheng. Ha, okene Rukasen akai ahut. Lasi la Ser Telong Rup Telong ta isi aborkan ahisapsi iliphu nangkethan ateng pen nelitum dak lo, tum aphan machini-iklo. Lasi non ilitum kechini nang abangke lahenlo. Labangke arlong kali, hako pen labangke isi atilong. Ilitum Karbi pen kosonsi tilong keplang ma, ilitum Karbi pen kosonsi ilitum la pen kecherap kedo ma, ilitum Karbi akhei pen koson mesi la alang laso tilong pen kerap ma. Ilitum non ketheklongji, labang arlong asonsi theklongpo. Sitame hako ke arlong kalilo. Kalilo. Sitame non ilitum aphan kosonsi laso tilong nangkerap, lapen laso tilong ilitum aphan ko-an mesi ilitum aphan me nangkerap thek. Lapen ilitum aphan laso tilong pen ilitum koson keplang kecherap kedo ma. Lake non mephu akehai sitame ilitum klardak alam nangthan theklo. Laso adunthu non ilitum langdam thu sinang. Last tame anchoho. Anchoho, pusi mate non itum theklonglo arlong si plangdetlo. Seme laso anchoho non pen kalilo. Hu, iphu phi adin si nangkeplang, iphu phi adin mesi lake laso anchoho ke kacheplang pen ajok pini ke laso anchoho, mane ladak nanglitum theklongpo. Lake non ke anchoho asonlo, anchoho ason thotlo, itum kelang mi ta asonlo jo, abolon tame, koson anchoho ma, lason thotlo jo. Non itum kechini dei abang ke, itum arlong si tin kok pu labang ke. Sitame labang ke ini arlong kalilo. Kalilo. Hako pen kevang, hako pen keplang, laso anchoho lo. Ilitum kosonsi anchoho pen keplang ma, kosonsi telong pen cheram ma, ilitum non ke penang an chinilo. To than betha. Okay. Itulang, ilitum kelang damdangji, labang ke lahenlo, Kindu anu. Lake arlong asonsi cheman de don ke. Seta hako pen lake kosonsi laso keplang ma, koson pensi la ilitum lapen dak kerap kelong ma, lake alangli meher amei phu ke ilitum nangthan-iklo, lapen isi labang ke non ke arlong asonsi cheplangdetlo, seta arlong kalilo, hako abang ke lake, Kindu. Arep tak. Kindu arep tak asonsi lo. Pini ke laso Kindu arep tak, lake konat masi kevan ma labang ke alangli amei phu ke nangthanlo, laso Kindu arep tak labang ke iphi Kajir Ronghangpi. Ronghangpi pensi laso Kindu arep tak ke nangkelodun, mate nangkerapdunlo. Rapdun.